마음을 위한 식당에 오신 여러분을 환영합니다. Мы приветствуем вас, пришедших на очередную встречу нашей кухни для сердца. 좋은 레시피가 있으면 좋은 음식을 만들 수 있습니다. Если есть хороший рецепт, то можно приготовить хорошее блюдо. 마음에 좋은 레시피가 있다면 좋은 마음을 만들 수 있을 겁니다. И также, если есть хороший рецепт для сердца, то можно преобразить его. 성경 창세기 2장 8절에 이런 말씀이 있습니다. В книге «Бытие» во 2 главе, 8 стихе есть такие слова. 여호와 하나님이 동방의 에덴에 동산을 창설하시고 그 지으신 사람을 거기 두시니라. «И насадил Господь Бог рай в Эдеме на востоке, и поместил там человека, которого создал». 하나님이 사람을 만드시고 그곳의 이름을 에덴이라고 지어 주셨습니다. Господь создал первых людей и привел их в рай, и назвал этот рай Эдемом. 에덴이라고 하는 말은 이스라엘 사람들이 쓰는 단어인데요. Эдем – это слово с еврейского языка. 그 뜻은 바로 하늘나라, 천국, 행복한 곳이란 뜻입니다. И имеет значение «небесное царство», «счастливая страна». 하나님이 그곳의 이름을 에덴이라고 지으신 것은 사람들이 행복하게 영원히 살기를 바라셨기 때문이죠. Почему Господь назвал рай Эдемом? Он хотел, чтобы люди были счастливы в этом месте. 그런데 2장 17절에 이러한 이야기가 나옵니다. И в книге «Бытие» во 2 главе 17 стихе написаны такие слова. 선악을 알게 하는 나무의 열매는 먹지 말라. 내가 먹는 날에는 반드시 죽으리라 하시니라. А от дерева познания добра и зла не ешь от него, ибо в день, в который ты вкусишь от него, смертью умрешь. 성경에 보면 에덴이라고 하는 곳에는 여러 나무들이 있었고 먹을 것이 많이 있었다라고 기록합니다. В Библии написано, что в Эдемском саду росло много деревьев. 그런데 그 나무들 가운데에 중요한 두 나무가 있었습니다. Но среди всех были два очень важных дерева. 첫 번째는 생명을 주는 나무였습니다. Первое – это дерево жизни. 그 나무의 열매를 먹으면 사람이 영원히 살 수 있는 생명을 얻을 수 있습니다. Если человек будет есть плоды с этого дерева, то он сможет жить вечно. 또 하나는 선과 악을 알게 해주는 나무가 있었습니다. А также было дерево познания добра и зла. 그 나무를 먹으면 사람들이 악한 것을 알게 되는 것이죠. Если человек съест плод с этого дерева, то он узнает, что же такое зло. 그래서 하나님은 선과 악을 알게 하는 나무의 열매를 먹지 말라고 규칙을 주셨습니다. И Господь дал такое правило первым людям, чтобы они не ели плоды с дерева познания добра и зла. 왜 하나님은 인간에게 규칙을 주시는 걸까요? Зачем вообще Господь дал человеку какие-то правила? 왜 모든 것은 다 먹을 수 있는데 선과 악을 알게 하는 나무의 열매는 먹지 말라고 하셨을까요? Почему со всех деревьев в этом саду можно было есть плоды, а именно с дерева познания добра и зла нельзя? 한 아이가 있었습니다. Вот был один ребеночек, 아이가 높은 곳에서 놀고 있었어요. он играл вот на возвышение в доме. 아버지가 선을 그었습니다. И отец начертил такую линию 그리고 규칙을 알려주었습니다. и сказал правила. 이 선을 절대 넘어가지 말아라. Ни в коем случае не пересекай эту линию. 그런데 이 아이는 그 선을 넘어가고 싶은 마음이 생겼어요. Но ребенку всегда хотелось пересечь эту запретную линию. 그리고 아버지의 규칙을 어기고 그 선을 넘어갔습니다. И вот однажды он нарушил это правило, данное отцом, и
пересек эту линию. 어떻게 됐을까요? Что же случилось? 심하게 넘어져서 다치게 되었습니다. Он упал и сильно поранился. 아빠가 아이에게 규칙을 준 이유는 아이를 보호하기 위해서 그런 것이죠. Папа дал правила своему сыну для того, чтобы его уберечь от опасности. 하나님도 우리를 보호하기 위해서 규칙을 주시는 것입니다. Таким же образом Господь дает нам правила для того, чтобы нас обезопасить. 자동차가 가는 길에도 선이 있습니다. На дороге есть также разметки, линии. 그리고 사람이 다니는 길에도 선이 있습니다. Также есть линии для того, чтобы для пешеходов. 사람이 다니는 길에 자동차가 들어오면 큰 사고가 납니다. И если машина заедет на тротуар, то будет большая авария. 그러므로 규칙을 잘 지켜야 되는 것입니다. Поэтому нужно соблюдать правила. 규칙은 사람을 보호해 주는 역할을 합니다. То есть правила играют охранительную, если можно так сказать, роль в нашей жизни. 그래서 하나님은 우리가 규칙을 어기지 않고 지키면서 살아가기를 원하십니다. И Господь хочет, чтобы мы не нарушали Его правила, а соблюдали. 왜냐하면 우리가 행복하기를 바라시기 때문입니다. Потому что Он желает нам счастья. 하나님은 우리에게 행복하게 살 수 있는 방법을 알려주신 것입니다. Господь даровал нам правила для нашего счастья. 하나님을 사랑하려면 어떻게 해야 될까요? Если мы любим Бога, как нам нужно жить? 성경은 하나님을 사랑하는 것은 하나님의 규칙을 잘 지키는 것이라고 말합니다. В Библии написано: «Если вы любите Меня, то соблюдайте заповеди Мои». 왜 그럴까요? Зачем? Почему? 한 여자아이가 있었습니다. Была одна девочка. 그 여자아이는 꽃을 너무나도 좋아했습니다. Она очень любила цветы. 하루는 아름다운 꽃을 샀습니다. Однажды она купила красивый цветок 그 꽃을 너무나도 사랑하게 되었습니다. и очень его полюбила. 그래서 그 꽃에게 매일 물을 주었습니다. И каждый день поливала его, 왜냐하면 그 꽃을 사랑했기 때문입니다. потому что она ведь очень любила его, цветок. 그런데 그 꽃이 시들기 시작했습니다. Но цветок стал вянуть. 왜 그랬을까요? Почему? 그 꽃은 바로 일주일에 한 번만 물을 줘야 되는 꽃이었기 때문입니다. Потому что нужно было поливать землю лишь раз в неделю. 꽃을 정말 사랑했다면 그 꽃에 대한 규칙을 알아야 되는 것이죠. И если мы любим цветы, то мы должны знать правила по уходу за ними. 그리고 그 규칙을 지키는 것이 꽃을 사랑하는 것입니다. И можно сказать, что мы любим цветы тогда, когда соблюдаем правила по уходу за ними. 내 마음대로 꽃에게 물을 주는 것은 꽃을 사랑하는 것이 아닌 것이죠. И когда мы ухаживаем за цветами так, как мы этого хотим, это не говорит о том, что мы любим цветы. 하나님을 사랑하는 것도 마찬가지입니다. То же самое, когда мы любим Бога. 우리 마음대로 하나님을 사랑해서는 안 됩니다. Нам нельзя любить Бога так, как мы это хотим. 하나님이 원하시는 방법대로 우리가 하나님을 사랑할 수 있어야 합니다. Нужно любить Его так, как Господь это сказал в правилах. 하나님이 원하시는 것은 우리가 하나님이 주시는 규칙을 잘 지키는 것을 원하십니다. Господь хочет, чтобы мы соблюдали Его заповеди.